Toma silo video so lékoda bidungku bohut dinor murot. Nolu ai kindupé, silo election émna silo BJP lokké, Congress lokké silo election. Actually, ponchayat nirbachon silo kalang ase. Ngoluk agot ngolu BJP dém appíngé ngolu support da, agot BJP ngolu support da, bigela ngolukké silo lopé BJP mane jikunu binam ko ngolu kapamapé idung, lambé kapé idung, kapé background so kapé katok, ngolu support majo ladu bigela lambé silo aikang gaima BJP sorkar so actually. Mane BJP so agot support dak, BJP dak ngolu actually ngolukké so, ngoluk side sokké member ko kamangai, councillor ko kamangai, émpila ngoluk arang sokké ngoluk Bagora Dunaguri Kamusa ngoluk Mising omoko mane Mising ané ko Sumi Misong bí councillor ba sadung BJP do. Odokké sé ngolukké ngoluk arang Rukumrui sokké actually 6 nong ward pa bekli dolu sokké bí nami party dole bí member pé sadung. Ngolu agí karang sokké councillor kola ngolukké member ko council gela bohut dém ngolu samotung. Appíngé bulu jikilopé ayang ko bibilang, support ko bibilang mane. Ngolu bulu jikimílo ngolu dolu sé aipé unnoti yakom ngolu masudak. Appíng ko ayang ko bibilang. Sé poster katok, sé bulum ayang ko bibilang. Ngolukké Mising omokké Sumi Misong kato. Bí councillor, odokké sén katopé. Odokké sé video sém share pénamé ajjouko sé mitpan siyoksa, édébong.